tal, gente? ¿Cómo están? Espero que estén todos bien. Bienvenidos como siempre al canal El Patiperro. Acá traemos un nuevo video, día de lluvia. Empezó este video en Avenida Las Torres, en la comuna de Peñalolén, en Santiago de Chile. Pasamos por debajo del paso nivel para después empalmar en esta carretera que se llama Américo Vespucio Sur. Así que vamos a pegarnos un paseo para disfrutar y dejar un registro de la lluvia acá en Santiago de Chile. Estamos en el mes de junio, como a mediados del mes de junio, para que tengan una buena idea más o menos de la estación del año que estamos en este minuto grabando el video. Así que aquí vamos pasando por la estación Macul, con dirección a la carretera Acceso Sur, que va con dirección a Rancagua y todas las localidades para el sur de Chile. Ahí vamos a empalmar. Lo que se ve al frente, esos edificios, uno es de una clínica de Vespucio que está justo al lado de un mall plaza, en la intersección de Vicuña Maquena con Américo Vespucio aprox. Así que si te gusta la lluvia, te invito a que te quedes y me acompañes en este viaje. Y si quieres recorrer Santiago también, quédate, bienvenido. En mi canal también van a encontrar distintos videos de Santiago de Chile, como de otras comunas y otras partes de Chile y de afuera también.
pasando por el metro Santa Julia. Pasando por el metro La Granja, y acá vamos a empalmar con el acceso sur destino a Rancagua, dirección Rancagua. Aquí vamos a pasar por debajo de la carretera.
Hola. Gracias. Ya, pasamos la mitad del taco. Acá estamos saliendo de la carretera, para que tengan una idea, en la altura de Avenida Gabriela, que es como la altura de 33, 34, paradero número 33, 34, creo, de Puente Alto. Así que estamos esperando salir de esta congestión para continuar el viaje. Esta es Avenida Gabriela, donde están pasando los autos ahí. Nosotros vamos a volar a la mano izquierda, con dirección al oriente. Esta es Avenida Gabriel. Para no tirarle agua al hombre. Hay otros que llegan y pasan, no les importa nada. Ya. Aquí doblamos. Esta calle donde vamos a doblar aquí se llama Miguel Ángel.
Ángel Concreta. ¿Sabes qué? Nosotros vamos a doblar mejor acá. Esta calle de acá, la que corta aquí, se llama Sagasca, por donde vamos a entrar nosotros ahora. Sagasca Concreta. Y ahora vamos en dirección a la avenida Ejército Libertador. Vamos a volar por acá. Esta calle se llama algo de los metales, si es que no me equivoco. El Abra se llama. Y esta calle donde vamos a doblar nosotros se llama Luis Mate Larraín. Y a donde está el semáforo que se ve adelante sería la intersección de Luis Mate Larraín con Ejército Libertador. Harta agua ahí en la calle. Recordemos que nosotros partimos con este video en la comuna de Peñalolén, en Avenida Las Torres, casi con Vespucio. Cruzamos el paso nivel, empalmamos con Vespucio, después empalmamos con la ruta que va al acceso sur con dirección Rancagua. Después salimos de esa autopista a la altura de Gabriela, en la comuna de Puente Alto. O sea, de Peñalolén pasamos a la comuna de Puente Alto. Y ahora estamos acá en Puente Alto, en Luis Mate Larraín, con Juan de Dios Malebrán, que acabamos de pasar. Y ahora nos vamos con dirección a la intersección de Coquimbo con Luis Mate. Ya es tarde, van a ser las 5 de la tarde. Ahí está cayendo la noche. Esta intersección se llama Luis Mate con Coquimbo. Nosotros vamos a continuar por la avenida Luis Mate al sector oriente.
hay un accidente ahí, hay un auto metido arriba. Acá, yo, hace poquito. Eso que acá